Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Aijjar ziyán news iriya. Tóile foila cúrur mazé de asé Center for Genocide Study, University of Dhaka held a seminar, Rohingya Crisis, the Pathway to Repatriation, with Foreign Minister Dr. A.K. Abdul Momen, Chief Guest, Miss Neelam Haider, Special Envoy of United Nations Secretary General on Myanmar, Guest of Honor. Tóile Bangladecór Dhaka Center for Genocide Study, University Dhaka mazé ziba seminar ziba goijjé, ibar mazé Malaysiar former Foreign Minister Said Al Bahar, Hamid Said Al Bahar. Tóile endilla UN or special kuzli Neelam Haider iba, Bangladecór Foreign Minister, tóile duniyar expert ókkol beci házir accíl, tóile tara keéngorí Rohingya ókkol wafes zaibou, ar Rohingya ókkolor insaf keéngorí faibou, tóile Rohingya ókkolor full fledged citizenship yián granted gora foribou Bangladecór. Tóile Center for Genocide Study, University Dhakar, tóile ibare lead gore de ziba niki Professor Imtiaz Ahmad, tóile Amina Ahmad, tóile endilla aró de asé Professor Habibur Rahman, tóile tarar torfóttu goijjé. Tóile tara bout dhoilla de asé screen call, endilla monitor de asé monitor zoriya tara de asé ere Rohingyar de asé zin film ókkol, Rohingya ókkolor uore genocide goijjé de, Rohingya ókkol keéngorí Bangladecót faraiyé de endilla video ókkol, inore film in screen buli hoó. Tóile inore tara de asé cúru goijjé duniyare. Tóile yar bade zaiyóre Mogwe mazé aijja de asé Bormar uggwá junta lieutenant colonel killed in Mogwe. Tóile Bormar military lieutenant colonel ite de asé, itare guli marar mazé mari félaiye hoór. Guli maijjé de ere de asé, yar bade te de asé ekka daiye. Tóile daile yó bade de asé eddúr foriyóre mori giyé goi. Ziba niki Pakkoku road, ziba niki main, de asé Mogwe main, ziba niki People Defense Force asé, tarar torfóttu. Tóile main, de asé township or mazé. Main People Defense Force confirmed to the Irrawaddy News ore confirm goijjé de tara. Tóile dhoóñr lieutenant colonel, dhoóñr dhoóñr officer ókkol de asé yar bútore mara zar. Tóile yar bade de asé onorare arekkán clear gorí. Tóile Arkan State or mazé dui zagar mazé óiye de ere Tongu do Rakhine State or de asé, Tongu do, ar de asé Northern Mongdu, Mongdu de asé ziyán niki, de asé Mongdu, to Shan State or Palowa, Tongu, bade de asé Mondur, ziyán niki Mondur mazé óiye de yían de asé Keyinchong. Tóile de asé 7 nombor, nombor 7 border guard station. Tóile Keyinchong, Keyinchong óile 7 nombor, de asé Nemre. Nemre 7. Memre háñtoillé Mondur dóine foijjé. Zaga yíanor mazé maramari óiye dé, eçé lekár mazé de asé Northern Mondu hoiyé, tóile nombor 7 border guard station hoiyé. Near the Khain Shong village, Northern Mondu hoiyé. On the night of, tóile heavy weapons tará de asé hátiyar ókkol, hátiyar faiyé, maijjé, bout bout de asé endilla maramari ókkol goijjé. Tóile Mondur mazé dui zagat goijjé, tóile Tongu mazé goijjé, Shan State or Palawa mazé goijjé. Tóile er de asé ziba spokesperson asé, Kaintu Kaide de asé, yíanore confirm goijjé. Distribution gorér. Hás gorí añára de asé Bormar mazé asé dé ziba niki ICRC r head, country representative, tóile íbar loiyóre contract goijjí, hás gorí Arkanor zobinor mazé zeto zoldi fare de asé relief ókkol, life saving, humanitarian assistance ókkol, zoldi de asé Arkan State or mazé hás gorí Rohingya community hañsé de asé foóñsaibolla request gorá giyé. Tóile ICRC r head or hañsé de asé request gorónor fúañti fúañti UNHCR or de asé country representative or hañsé de asé request gorá giyé. Tóile UNHCR e hoódde ki añára de asé already Arkanor mazé Mondu, Busidong, Rasidong, endilla zaga ókkolor mazé añára de asé emergency r uore añára de asé endilla relief ókkol dir. Ere bútore te de asé 845 zon de asé Busidongor elakar mazé de asé maincóre relief diyé buli hoór. Tóile 470 individuals IDP ziyán niki Gandari Monastery IDP site hoódde yíanot. Tóile aró 375 de asé Miatong IDP hoódde éçe de asé diyé buli hoóre tará de asé hoór. Tóile de asé eto sóro samainno diya loiyóre Rohingya community remaining Arkanor zobinot ehón háro solakor uore asé. Tóile éçe tokriban 1,43,000 foijjonto IDP. Nizor decór bútore IDP mani internal displaced, decór bútore displaced. Tóile ehón ICRC r head or hañsé ó de asé request gorá giyé de ki zoldi World Food Program de asé kiyólla manúic basa foribó. Manúic zodi decór bútore no base de óile, ehón Bormar ene de asé crisis loiyóre dambara, tóile yar bade manúic movement gorí no fare de. Manúic movement gorí faitto, ham gorí faitto, solafira gorí faitto, lorasora gorí faitto, sipori gorí faitto, tejara gorí faitto, business gorí faitto, ham horos gorí faitto, mura zai faitto, doriya zai faitto, zal mari faitto, gari solai faitto, but bai faitto. Tóile ehón lorai zoriya inore bon goijjé, tóile aró curfew lagaiyé, tóile Mondur 8ta bajar mazé. Tóile ehón foittó zagar mazé curfew to asé, asé, 6 mac aró 6 mac de asé Bormar, all Bormar mazé curfew lagaiyé. Tóile yar bade Mondu Busidong olla buli tará special de asé curfew 124, 144 dara hoóde curfew, zodi sair zon fañs zon, sair zon fañs zonottú bec manúic zoma óiye tóile shoot on sight, direct guli goríbar order, curfew endilla system. Tóile ehón manúic inore basa foredde óile manúic inolla beci important óilde tarár de asé life saving. Tóile arekkán hotá, Toni elakar mazé ICRC de UNHCR tará de asé relief ókkol no dito. Tonor mazé hás gorí. Tonor mazé thela gari sole de, thela gari soladde manúic ó asé, hamela goredde daily, de asé mal ókkol háñçadde, lebar kuli goredde asé. Manúic endilla manúic óileyo tonor mazé no dito ICRC. Tóile relief ókkol dileyo gerami elaka ókkol mazé, geram side ot endilla céruwa ókkol mazé de de, tonor mazé no de. Tóile añára ICRC re aró request goijjí de ki zoldi tonor mazé diyo. Cúde geramor elakar no, geramor mazé age de asé beggúnore dito, gór hain dito. Tóile yá de asé tará bec al gore de endilla bec zomidar asé de endilla maincóre bad diyóre de asé, mane ze tará niki Sóñço giros asé, ailla ókkol, tóile dheli mozur asé de, rari ókkol, hamela ókkol, endilla ókkol beggúnoré asé de. Tóile ya, zettót mazé NGO ókkole tará de asé aní no farer. Tará de asé rilif ókkol, but bononor zoriya tará manúic ókkol solafira gorí no farer. Tóile aró rikuwes goijjí, de asé ze tará NGO mazé ham gorédde, UNHCR mazé ham gorédde, añárar Mondu Busidong mazé añárar musolmanor fuain ókkol, Rohingyar fuain ókkol. Onorá yó zoldi zeçé zeçé crisis ókkol ór, zeçé zeçé endilla manúic ókkol hunger loiyóre duk far, starvation loi duk far, zaga inor mazé zaiyóre tuáñra emergency r uore rilif ókkol distribute goró. Tóile yiánolla yó de asé rikuwes gora giyé. Ar ehón yar bade de asé Thoni elakattu manúic ókkol duk fadde asé, tóile éçe yó de asé rilif ókkol dibolla. Emergency r uore éçe yó de asé rilif ókkol foóñsabon. Kiyólla manúic basa foribó. Arkanor mazé zodi Rohingya asé de aijja duniyaiye hínolla sinta báfona gorédde. Hétolla decór bútore de asé tíyaiyóre nizor de asé hók magon, nizor right magon, nize de asé tíyaiyóre dabi goron, demand goron, nize fight goron, yián de asé, yián óilde asól ham, yián óilde ham. Zaiyóre oinno decót zaiyóre untu de asé hók magon, untu right magon, yián de asé munaseb no, yián de asé honikka no lo. Hétolla tíyaiyóre decór bútore territory ola, media ola tíyaiyóre, boniyóre, baade yiántu fight goron, yiántu demand goron, yián mazé government loiyóre mukabela goron. Tóile ham ín beggún Bormar bútottu gora foribó. Hétolla yó Bangladecót asé de Rohingya koum ókkol, onoráttu yó decót zaiyóre, tíyaiyóre, maa boinaindóre basa foribó, yián clear gorí hoi diya zar. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.